Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo, santindriyo samādapahīno, guṇehi nekehi sametti pāṭu, anāsaho tuṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, sattā sadā hontu sukhī. Kāyo jigucchā sakaladuggandā, gacchanti sabbe maraṇaṃ gahañca. Namāmi dhammaṃ sugatena desitaṃ, sattā sadā hontu sukhī averā. Kāyo jigucchā sakaladuggandā, gacchanti sabbe maraṇaṃ gahañca. Namāmi paccekabuddhavisuddhā, sattā sadā hontu sukhī. Kāyo jigucchā sakaladuggandā, gacchanti sabbe maraṇaṃ gahañca. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya paṭipattiyā jātijarāmaraṇamāparimuccisāmi. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo. Sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Imāya buddhapūjāya katāya suddhacetasā, tiṭṭhatu saddhammo loke hontu sukhī sadā. Imāya dhammapūjāya katāya suddhacetasā, ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo loke hontu sukhī sadā. Imāya saṅghapūjāya katāya suddhacetasā, ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo loke hontu sukhī sadā. Imāya saṅghapūjāya katāya suddhacetasā, ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo loke hontu sukhī sadā. Sabbapāpassa akaraṇaṃ kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Sādhu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca paṇidhī ca, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānañca saññamo, appamādo ca dhammesu, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khanti ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyāñca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni anantalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāmi suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni anantalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāmi suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni anantalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāmi suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni anantalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāmi suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na caṅkhuddhaṃ samācare kiñci, yena viya pare upadeyya. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nānāvisa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Sambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno, yo punaretīti. Sādhu, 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 sādhu. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena, hotu saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Dhammaratanaṃ osathaṃ, dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ, dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe, bhayā vūpasamentu. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyo pāhuneyyo, saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe, rogā vūpasamentu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke, vijjati vividhā puthu, Ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhāputhaṃ, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhāputhaṃ, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivā चला, आता परित्राण समाप्त झालेलं आहे. काय करायचं? भिक्षूंना दान द्यायचं, दान करायचे आपल्याला आणि मग आशीर्वाद गाथा दिल्या जाईल. तर हर्षदीप कुठे गेला? हर्षित, ए हर्षित बाबा, ये समोर ये. समोर ये बा. बसून जा. अरे बाबा. बंद करतो आता, नाही का? बंद करतो. काय पायाला काय प्रॉब्लेम नाही? पायाचा काय प्रॉब्लेम? काम जास्त.